Tituk kha tabuk hokna ni bagai. Mo begang na songsan jaga man di korokwa jaga monos tekar. Hyderabad langma chomai dako khoroksa Ranchandraghat ni bini mang kati tini shok laika chini Hyderabad tongai tiprasa beton miliwi o jaga kono reportable foundation ba TWS nai kebo teams namai abono samongthailia yes abono chungnayo i tiprasa thamsa nai kono bumu naya unyo chung jesu jorate samongthaimano asuk sini bagai kaham chung chini tiprasa rone bagai asuk thaiman kha amo sini bagai bekas rangmani nango dago jagao kok banglayang na nangnai changbum dike chungsiklayo borok siklayo honi salayawi kaham ko paile kha belai na hambai chini Ranjit sar MLA no belai na hambai bo chubahor mani bagai bo chubahor ya gagai o samongno bo success khaingani asat possible ngla khamo chini tiprasa je Hyderabad tongnero miliwi tini o samono khlairi rekha salute no rokno bini mang kwthui chung tripura roharmalia tamninge bini ma pha bo tripura kwrui kha bini ma pha thwi khamika bini Buphayung khoroksa Bangalore tongmani bo Bangalore ni Hyderabad thanga bini bwtani mang kwti sokmani bagai bo thimani karon kha angke suicide no haniman kha batamo ba accident nang kha exactly saimanlia because unknown person kaisa railway track o klaijak manmani si aboni pore se bini identity nawai chung saiman kha je o borok Ranchandraghat ni ne so haine baga ang koire bo sungo je bako bo sono je jaga phone tongo je japhon thangdi sotroko ko thangni kam ke tongdi keu bai bolai suklai tang laidi lamao sinia jaga ro thangai suicide khlanya ta wan subaidi please obnani khonno jutono lumka hambai chini tiprasa na thansa jong baje thaiman nai obona chini chaitokmung and o chaitokmung no thoni nai so sucide bye